हॅलो स्टुडंट्स, वेलकम टू अवर चॅनल महाराष्ट्र मीडिया. मी ऋतुजा लावरे, महाराष्ट्र मीडिया आमच्या यूट्यूब चॅनलवर तुमचं मनापासून स्वागत करते. तुम्ही अद्याप आमच्या चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल तर आत्ताच जाऊन सबस्क्राईब करा, बेल आयकॉनला क्लिक करा. सर्वात आधी नवीन नोटिफिकेशनची तुम्हाला मिळून जातील. महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड क्लास 6 इंग्लिश चॅप्टर नंबर 4.4 अ मॅड टी पार्टी. टेक्स्टबुक क्वेश्चन अँड आन्सर. क्वेश्चन 1 आहे, रीड द पॅसेज अलाउड playing the roles of different characters. Answer, we all follow class timetable made by the school. Imagine for a minute what will happen if there was no timetable for your class. तर तुम्हाला काय करायचं आहे, हा जो मीन्स रीड द पॅसेज अलाउड आणि प्लेइंग द रोल ऑफ डिफरंट कॅरेक्टर्स. ओके, तुम्हाला कॅरेक्टर्स प्ले करायचे आहे, काही रोल असतील ते. Question 2 आहे, write any 3 of silly remarks made by the characters others than Alice. Write why you think the remark is silly. Answer, 3 silly remarks made by the characters other than Alice. A. I see what I eat what I see. Hater. B. I like what I get what I like. March hare. C. I breathe when I sleep when I breathe. Dormouse. All have a statement and an inverted version of the same. There is no intention of conveying any message. They are spoken for the sake of speaking, however they sound silly. Question number 3, read the following sentences. I mean what I say what I mean. Second, I see what I eat what I see. Use your imagination to write a funny sentence on this pattern. Answer, I do what I love, and second, I do what I do. I love what I do. Question number 4, write what would you like to do if time was your friend. Answer, if time was my friend, I would want to do a lot of things. I will want to get back to my childhood days. I will go back in the time and keep my grandparents and all my nears and dear ones who are no more now alive. Question number 5 is, can you think of a similarity between the raven and a writing desk? Write it at least 5 differences between the two. Answer, 5 differences between a raven and a writing desk. A raven is a living creature whereas a writing desk is a non-living thing. B, a raven can fly whereas a writing desk cannot fly. C, a raven cannot be used for writing purposes but a writing desk can be used for the same purpose. D, a raven can lay eggs but a writing desk cannot. And E, a raven is natural and writing desk is man-made. Question 6 is, visit a library, read Lewis Carroll's book Alice in Wonderland. तुम्हाला लायब्ररीला विजिट द्यायची आहे आणि ही जे आहे बुक अलाइस इन वंडरलँड हे कोणाचं आहे, लेविस कॅरोल्सचं बुक आहे, हे तुम्हाला रीड करायचं आहे. तर अशा प्रकारे इथे हा जो आपला चॅप्टर होता 4.4 मॅड टी पार्टी, हा याचे क्वेश्चन आन्सर संपलेले आहे. सो थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग अँड कीप वॉचिंग महाराष्ट्र मीडिया.